Hello, dam maw? Topa'n hun hoih hun pha khat hong pia in ah, tuni gamdang tangthu gennate zom kik thei ni manin ah Topa tungah lungdam mahmah hang. A beisa hun a gamdang tangthu genna hong ngaihsakte khempeuh tungah zong lungdam hang. Hehpihna tawh hoih na sak a leh na share sak inla, na hopsawn sak lai in ci-in ah kong ngen nuam hi. Hong tung ding Sabbath, August 19 ni, gamdang tangthu a thulu pen thongkiate a suahtakna cih thu hi-in ah, hih gamdang tangthu hong piankhiatna gam pen Poland gam hi-in ah, a genkhia pen Richard hi. In ah, Christopher a kici pasal khat om in ah, amah pen a zi tawh Poland gamah evangelist, Pasian thugenna, Pasian thu tangkona mun khatah va pai hi. A zi in ah hih Pasian thu tangkona sermon a gen siapa in ah video tomno lak zel hi ci-in ah a zi in hong gen hi. Ahi zongin ah Christopher a pai ni-in ah siapa in ah pen video bangmah lak lo hi. Tua ahih manin ah Christopher pen a heh hong suak hi. Inn a tun ciangin ah a zi hamsiat gawp, phunsat gawp in ah hong om hi. Tua pen a zi a dingin ah cimtak huai lua mahmah ta hi. Tua ahih manin ah a zi in ah bang gen hiam cih leh, i tate tawh kei zing ciangin ah inn panin ah ka paikhia ding hi. Nang tung panin ah kam hoih khat bek ka za ngei kei hi, ci-in ah hehpih huaisakna tawh Christopher a lup ma-in ah hong ngen phei ngeungau hi. Christopher zong a zi hamsiat sukin a tua khit ciangin ah hong lum hi. A zi in ah Christopher kiang bang gen hiam cih leh, nang khatvei bekbek thu ngen ngei sam dih ve. Nang tung panin ah thu hoih za ngei lo, thu la ngen ngei lo. Pasian kiang thu ngen in, Pasian bek mah in ah nang khel thei ding hi, ci-in ah hong gen hi. Tua leh Christopher zong zan ciangin ah ihmu thei lo. Ihmu thei lo ahih manin amah zong tho in ah, Topa aw, nang om na hiam, om lo na hiam ci hong thei keng. Ahi zongin ah kei pen mi sia mahmah khat hi ing, zu zong dawn lailai ing. Ka zite, ka tate nat nadingin ah gamta ing, kampau ing. Nong hehpihna tawh kei hih bangin ah nungta nuam nawn keng, nong hehpihna tawh ka nuntaknate hong khel in, ci-in ah nai lang sung bang Pasian tawh kihona hong nei, Pasian hopih in ah, ahi zongin ah Pasian kiang panin ah dawnkikna za lo hi. A zing ciangin ah nasep kuan dingin ah zingsangin ah manbit mawtaw sungah hong tuang in ah, a lawmte tawh hong kimuh tak ciangin ah a lawmte in ah pen hih kam hoih lo tuamtuamte khawng hong pau hi. Amau a dia pen tuate pen thupi nawn lo maw, a zat ngeingei uh ahih ciangin thupi sa nawn lo. Ahi zongin ah Christopher in pen tua bang pau nawn lo hi. Tua leh nasepna panin ah hong man tak ciang vua, a lawmte in ah nidang a hih ngei mah bang vua, a sum ngahte uh kaikhawm in ah zu ne dingin ah hong kigen leuleu hi. Ahi zongin ah Christopher pen tua ni pen amah zong zu nekna pai nawn lo, a lawmte zui nawn lo in ah inn ah hong ciah pah vengveng hi. Thu ngen kawm in ah, Topa aw, nong hehpihna tawh ka zi inn panin ah paikhiasak ken, ci-in ah thu ngen ngeungau hi. Inn hong tun ciangin ah amah zong a zi kiangah, Ngaihno aw, khatvei bekbek hun hong pia lai in, nuntakna thak kipan nuam ing, ci-in ah hong gen hi. Tua leh a zi in zong, Hoih ei, hun pia lai ning ei, ci-in ah hong gen hi. Tua tak ciangin ah a zi bang pen a vante hih van koih theihna plastic maw, bag-te ci ni, tuate sungah van bag dim thum bang van a guangsa hi, a paikhia ding a maw. Ahi hanga Christopher in a zi kiangah hong gen tak ciangin ah a zi zong pen paikhia lo in ah a lawmpa khuan hong pia lai hi. Tua tak ciangin ah amah zong pastor pa kiangah pai in ah, evangelist pastor pa kiangah pai in ah, Pastor pa aw, tu kal Friday ciangin ah ka zi tui kiphum ding hi. Kei zong tui kiphum nuam ing, ci-in ah za dep kawmkawm sa in ah hong gen hi. Tua tak ciangah pastor pan zong a lungsim ah, hih pa pen tu laitakin ah tui kiphum ding, tui phum kei leng, tui kiphum ding, a tui kiphum ding nial leng, nidang ciangin ah kiphum nuam nawn lo ding hi, cih pen a lungsim ah hong thei hi. Tua leh amah zong a lungsim ah gamdai takin ah thu ngen in ah, Topa aw, Christopher in ah nang kiangah tui kiphum ding ngen leh bang ci ding na hiam, ci-in ah a lungsim ah thu ngen hi. Tua tak ciangin ah ka zatep zong thei mai ing, ahi zongin ah Friday ciangin ah, Friday a kipanin ah za ka tep nawn kei ding hi, ci-in ah pastor pa kiang gen hi. Tua leh Friday hong tun tak ciangah amah zong zingsang a kipan za tep nawn lo ahih ciangah pastor pa kiangah, tu zingsang a kipan za tep nawn keng, ci-in ah pastor pan gen hi. Sorry, Christopher in ah pastor pa kiang gen hi. Tua leh pastor pan zong lamdang sa in ah, tua tak ciangah amah zong Hih pa tuiphum leng pen pawlpi miten bang cih ding cih khawng lungsimah patau sim giugiau hi. Ahi zonginah sawtna cianginah tuiphum ding khensat inah a nih vua tui hong phum hi. Tui hong phum inah tua tak cianginah a sawt loin khangno khat ahihna tawh upadi lamah buaina hong tuah maninah Khristu fa inah Pasian tawh kinaizawkna pianthakna hong ngah hi. Tua tak cianginah amah zong thongkiate kiangah, pastor pa kiangah thongkiate kiangah pai ding, Pasian thu gen ding cih khawng ngaihsun. Hong gen tak ciangah hih pastor pa pen Adventist innkuan pana khang ahih maninah aman koi dana thongkiate tawh kizom ding cih thei lo. Ahi zonginah Khristu fa inah lungkham ken, thongcingpa kiangah keiman a khuan hong ngen ding hi cih dana hong gen. Tua leh thongcingpa kiangah khuan hong ngen. Thongcingpa inah pastor pa kiangah bang hong gen hiam cih leh, mi khatpeuh, na thugen pen cimtak huai in mi khatpeuhpeuh in khawl ding hong nget a leh a kik cianginah pai thei nawn lo ding hi teh. Ahi zonginah pastor khat na hihna tawh tu inah pai thei ding hi teh ci-a hong gen hi. Tua leh pastor pa zong a lungsimah, Topa aw, hih pen kei a dinah haksa khat hi. Tua ahih maninah Topa aw, hong huh in, ci-inah thu hong ngen hi. Amau zong thongkiate kiangah hong pai. Tua ni pen thongkiate inah puan a kibangin hong silh inah amau a gamtat dan, a kampau dante pen muh thadah huai mahmah. Ahi zonginah pastor pa tua tak hong pai tak cianginah a sermon gen ding, a lungsimah a gen ding khat pen hong khel vat inah, lawmte aw, tuni hih takah kong paina a hang na thei uh hiam, ci-inah tua khit cianginah Khristu fa hong kawk phei inah, Khristu fa, amah pen no dan mah inah kum 10 gual a phak lai inah thonginn sungah a om ngei khat hi, ci-inah hong gen inah, Khristu fa aw, hehpihna tawh a mai-ah hong pai in, ci-inah hong sam hi. Tua leh Khristu fa inah zong ama tangthute hong gen inah, lawmte aw, kei zong no dan mah inah nidang hun lai inah thongah a om ngei pa khat ka hi hi. Thong panin a suahtak ding hanciam inah, bek tham lo inah ka nuntakna pen nuamsa lo inah, sih ding nangawn zong kei le kei a hanciam pa hing, ci-inah sih ding a hanciam lai inah a liamma khawng bang khawng a tuahnate a puan ban lem inah hong lak kei hi. Tua tak cianginah, lawmte aw, no zong hih paninah na suahtak uh cianginah, thong paninah na suahtak uh cianginah, na gamtatna ngei banginah gamta kik thei hi uh teh. Ahi zonginah gamtatna ngei banginah gamta kik nawn lo inah na nuntakna zong kikhel thei hi uh teh. Kei zong Pasian inah ka nuntakna hong khel hi. Jesu inah ka nuntakna hong khel hi, ci-inah Jesu i nuntakna thu hong gen hi. Note zong nidanga na gamtat ngei bangunah gamta nawn kei un, kikhel un. Tua hileh Pasian inah note hong hon ding hi, nuntakna thak ngah ding hi uh teh, ci-inah hong gen hi. Tua tak cianginah amau zong hih thongkiate kiangah hong pai zelzel, hong pai zelzel inah, hong pai tak cianginah Poland gama TV lam mate, tua media lamte inah hong zui inah interview na khawng nei inah, thongkiate kiangah interview na dotna teng nei inah, thongkiate inah hih Seventh Day Adventist te thongah hong paina hang unah ko nuam mahmah, lungdam mahmah hi ung. Amau Lai Siangtho bute hong keng hi. Ko nidang inah hih Lai Siangtho bu pen nei ngei lo hi ung. Tu inah amau nuntakna thak kipat zia ding cihte, Lai Siangtho thute, Topa Jesu i thute hong hilh hi. Lungdam mahmah ung, ci-inah i TV lam dotnate i, a dotnate thongkiate inah hong dawng hi. Amau zong hih banginah thongkiate i lungdam kohnate a zak uh cianginah pastor pa le Khristu fa pen nuam mahmah inah lungkim mahmah uh hi. Pasian thu a gen pastor pa Richard Jankowski inah hih pen eite a dinah nak thupi lua hi, ci-in hong gen hi. Pasian inah kote nuntakna a thakin hong khel mah banginah note zong a thakinah na nuntakna hong khel thei hi, ci-inah thongkiate kiangah hong gen hi. 2017 kum note i Sabbath 13na sumpi tawh Poland gamah Hope Channel TV studio inn deilam nadinginah sumpi tawh nong huh man unah lungdam mahmah ung, ci-inah hong gen hi. Hih thugenpa pen Poland gamah Seventh Adventist i president khat ahih banah Hope Channel leitung bupah a om Hope Channel khutnuai a kiphuankhia Poland gamah Hope Channel ah mate manmana thu a gen pastor pa khat hi. Gamdang tangthu nong ngaihsak man unah lungdam mahmah. Hih tangthu hanginah nuntakna ah mimal kim a kikhel zo dinginah biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam.